Boy. Kama ka diarahan sanjo, eh? Ka mudiak teh ni ka taman teh, duduak lamak sanjo-sanjo, banyak cewek situ. Eh, cewek, eh, cewek, cewek. Lasak awak di busut ya, Bare? Arti ya. Mula. Oke, ya, deh. Kampuang ka kampuang lah. Kini. Tenang ah. Aman lah. Mula ini lah, model eko sampai ka Padang tu dah. Mula. Buruang pipik hinggok di pucuak talang, si batuang Ih, pi mano nyamuang ah? Ih, pi mano nyamuang ah? Mak kena nyak ah. Ih, tamu hik nan yang ni. Ih, lah gagal. Ya. Ni ka ma? Main. Ma? Hilang, oh. Bola je, jan malasak urang. Bela baliak ka kampuang, kalau gilo deh bela baliak ka kampuang yo. Nak. Jadi lai urang kampuang yo tahu gilo awak. Kok bela kalua. Banyak urang tahu kalau gilo awak. Ah, bela baliak dah. Deh, jan mausak. Boy, lai lah, awak pikia gilo, pikia jan mausak. Lah. Lah, apa je lah, dah. Sekarang lah, Mang, sekarang lah, Mang. Sekarang lah, lah, yang Mano nemu jalan nah? Laut, lain. Eh, tobang, tobang ngene ne. Weh, weh. Main sakali, boy. Cempek duduak lah, dak. Cewek ni suka dia. Banyak. Oke deh. Oke, rancak semua dia. Itu rancak. Rancak lah. Ini jantan ni, boy. Eh, jantan deh. Oh, alah salah. Dia matu. Wih, jantan. Jantan deh, boy. Sangko tu tino pencong. Eh, kau naik ante deh. Dia nak apa deh? Ah, ni ha. Eh, cewek-cewek banyak deh. Rasa nak ambo baliak deh, boy. Dia si I lah. Eh, kini tu tunjuk lah, eh. Dia si I ya. Dia wan tu yo. Tidak mungkin jauh jalan arah. Ya, sudah, sudah. Tapi ada sejauh lah, lah je kan. Dia si I lah. Nen, nen. Wih, macam, nen, nen, nen. Dakek lah. Kok jauah lah je. Ajo yo, Mat. Memang lagi. Nah, apa itu tu lagi kan? Mang. Balak, balak, Mang. Jauah, Mang, jalan, Mang. Baliak lai. Eh, balak, balak lai, Mang, siko. Mang, Mang.